Maintenant, passons aux cavités du corps. Les cavités du corps sont des espaces qui contiennent, qui protègent, isolent et soutiennent les organes internes, pardon. Alors, dans le corps, il y a différentes cavités. D'accord? Quel est le rôle de ces cavités? Déjà, ces cavités doivent contenir des organes. لازم يكون بقلبهم des organes. Alors, elles soutiennent des organes et elles les isolent des autres parties du corps. فإذا هي بتحمل هودي بتضب هودي الأورجان وبتفصلهم. اوكي تعزلهم عن باقي جسمي et en plus ces cavités assurent la protection تحميهم كمان d'accord bien les principales cavités du corps humain vous avez déjà la cavité crânienne qui est circonscrite par les os du crâne qu'est-ce que ça veut dire cette cavité هالكافيتي هات لنفترض ان الكافيتي هي عبارة عن غرفة عن une chambre لأنه elle est creuse Alors, cette cavité, جدرانها تبعون هالكافيتي هن عبارة عن des os du crâne, العظام تبعون الجمجمة. Voilà. Alors, une autre cavité, vous avez le canal vertébral ou spinal qui est constitué par les os de la colonne vertébrale. Donc, هيدا الكانال vertébral هو موجود بيقطع بالcolonne vertébrale بالعمود الفقري. Donc, في عندنا canal جواته, canal creux. Donc, il s'agit alors d'une cavité creuse جوات هيدا الcolonne vertébrale. وبرأيكم شو ممكن يكون بقلبه هيدا الكانال vertébral أو الكانال spinal؟ بقلبه الموال épinière, n'est-ce pas? مثل ما الكافيتي crânienne كمان بقلبها l'encéphale, n'est-ce pas? بقلبها الدماغ. Alors, les principales cavités du tronc maintenant sont la cavité thoracique. Vous avez la cavité abdominopelvienne. La cavité thoracique, il y a la cavité يلي بالصدر يلي هي بتحوي le poumon ou le cœur. بعدين vous avez la cavité abdominopelvienne يعني au niveau de l'abdomen البطن et au niveau du bassin le pelvis يعني. أكيد هون عنا des organes وعنا كمان différents organes اللي بنقول لهم الأحشاء أوكي و les organes génitaux aussi. Alors regardez ici, vous avez ces différentes cavités dont on en a parlé tout à l'heure. En jaune ici, vous avez la boîte crânienne qui renferme, cette cavité crânienne qui renferme l'encéphale. Donc cette cavité crânienne, elle est délimitée par les os du crâne, l'encéphale. Vous avez le canal vertébral كمان toujours en jaune ici, vous voyez là. Alors كمان هيدا le canal vertébral, il est délimité par les os de la colonne vertébrale. شوفي بقلبه, il contient en fait la moelle épinière et bien sûr le début des nerfs spinaux, les nerfs rachidiens يعني اللي عم بيطلعوا من الموelle épinière. فإذا أول النير سبينو. Alors donc مثل ما قلنا عندنا الكافيتي crânienne والكانال vertébral بنرجع بنقطع على les autres cavités يلي هي الكافيتي بقلب الترون دونك عندي 3 كافيتي عندي الكافيتي thoracique عندي تحت الكافيتي abdominal وتحتها هون en bas عندي الكافيتي pelvienne. هلا إذا بتلاحظوا التوراسيك هي مفصولة تماما لحالها وإيزولي مشان هيك سميتها توراسيك لحالها بينما لي دو كافيتي جمعتهم مع بعضهم باسم واحد لي كافيتي أو لا كافيتي abdominopelvienne ليه تخيلوا مثل كأنه عندي دو شامبر غرفتين بقلب بعضهم البعض يعني في باب شو بيقولوا هيدا الباب بيوصل من غرفة لغرفة donc qui permet de connecter si vous voulez ces deux chambres ensemble donc là vous n'avez pas en fait une structure au milieu qui isole ou qui sépare si vous voulez ces deux cavités donc فعليا عندي cavités connectées l'une à l'autre مشان هيك سميتها cavité abdominopelvienne pardon وفوق سميتها cavité thoracique. Voyons voir chaque cavité qu'est-ce qu'elle renferme. Donc la cavité thoracique elle contient les cavités pleurales et péricardiques ainsi que le médiastin. انتبهوا انا هون قلت كافيتي توراسيك بقلبها كمان اوتر كافيتي يعني مثل كانه عندي هالصندوق الكبير بقلبه صناديق كمان اصغر منه كل صندوق فاضي donc la cavité thoracique contient les cavités pleurales et péricardiques ainsi que le médiastin. منين هودي الكافيتي بلورال؟ هات لنتفق على شغله انه بس اقول بلورال معناتها قصدي بومون وبس اقول بيريكارديك معناتها قصدي القلب وبس هو الميدياستان إذا بتتذكروا أول ما بلشت الكور فرجيتكم صورة الميدياستان وقلت لكم إنه هيدا ميديان بارابور أو بومون. منو هيدا الميدياستان؟ الميدياستان هي الكافيتي أو هالفراغ يلي شفناه entre les poumons. donc الميدياستان هو المجال يلي موجود بين les deux poumons. داكور هو بالنص. طيب فهمنا إنه في عنا الميدياستان. مين هن هيدول الكافيتي بلورال والكافيتي بيريكارديك؟ alors les cavités pleurales abritent chacune un poumon. donc بما أنه قلت أنا les cavités يعني عندي أكتر من كافيتي عندي 2 cavités لأنه عندي 2 poumons donc abrite chacune un poumon la séreuse des cavités pleurales et la plèvre. qu'est-ce que ça veut dire? تخيل أنه أنا جبت هيدا البومون حطيته بكيس داكور ورجعت جبت هالكيس هيدا حطيته بقلب كيس تاني
خلونا نتفق انه هذا الكيس اسمه سيروز. اوكي، هو الكيس يلي ضبيت فيها البومون هن السيروز. اوكي، بون هالسيروز سميتها بليفر. اوكي، وين الكافيتي صارت؟ الكافيتي اللي انا قصدتها هون يلي هي الكافيتي بلورال هو الفراغ الموجود بين اول كيس وتاني كيس. ما انا حطيت البومون دان ان ساك ورجعت حطيت الساك كلياته بقلب كيس تاني، ساك تاني، فاذا في عندي فراغ صغير يلي هو بين لي دو ساك. هيدا الفراغ اجمالا هو بدل معبى ليكيد، يعني في عازل بيناتهم، عندي هيك ليكيد بيفصل هالاثنين ممبران حتى ما يلصقوا ببعضهم. اوكي بيان، دونك بما انه عندي دو بومون يعني عندي كل بومون محطوط بكيس والكيس تاعها محطوط بقلب كيس، يعني عندي دو كافيتي بلورال، كافيتي تبعت اول بومون الموجودة بين الكيسين تبعوله، والكافيتي عند التاني بومون يلي كمان هو هالفراغ الموجود بين اثنين الكيسين اللي حكيت عنه. اوكي، فاذا هالكيس هن الممبران هن البليفر. اوكي، دونك الجدار يعني تبعت هالكافيتي هن الكياس. هيدا الجدار مؤلف من ممبران من سيروز. سيروز شو اسمها هالسيروز؟ إذا كنت عم بحكي عن بومون بيكون السيروز أو هالممبران اسمها بليفر. هات لنروح نحكي هلا عن الكافيتي بيريكارديك. بما أنه قلت الكافيتي بيريكارديك يعني qui contient le cœur، يعني نفس الشيء كمان هذا الكور محطوط بقلب كيس. Donc vous avez un espace. Donc la séreuse de la cavité péricardique نفس l'exemple تاع البومون. La séreuse de la cavité péricardique اسمها péricarde. Ok. Le médiastin, donc, c'est la partie centrale de la cavité thoracique موجود entre les poumons. منين ببلش لوين ومن شو اللي بيحوطه؟ فإذا ببلش هيدا من عند sternum من قدام على colonne vertébrale لورا، يعني بيحدوا من قدام sternum من ورا الكولون فيرتبرال، من فوق عندي أول كوت بالكاش thoracique أول ضلع من فوق، ومن تحت يلي هو هون en fait عندي هيدا الموسكل يلي تحت اسمه diaphragme. هيدا الموسكل بيفصل الكافيتي thoracique عن الكافيتي يلي تحتها. داكور، دونك يا صبايا ويا شباب مطلوب منكم إذا بتريدوا تعرفوا اسم الكافيتي وتعرفوا كل كافيتي هي شو فيها هالكافيتي، شو في بقلبها. داكور. Alors passons maintenant à la cavité abdominopelvienne. Donc la cavité abdominopelvienne elle est divisée en deux cavités abdominales et cavité pelvienne بس هن connectées l'une à l'autre. Donc la cavité abdominale contient l'estomac, المعدة، la rate, الطحال, le foie, الكبد, vésicule biliaire, المرارة, intestin grêle et la plus grande partie du gros intestin. عندي كمان سيروس تبعت هالكافيتي abdominale اسمها péritoine. الكافيتي pelvienne اللي تحتها بقلبها الفيسي، بقلبها كمان بسيغتين بارتي دو gros intestin، وأكيد بقلبها les organes génitaux internes. نسيت لكم فوق مين هن الأورجان يلي موجودين بقلب الميدياستان، هن الكور، تيموس، أوزوفاج، تراشيه، هدول كلياتهم بيقطعوا بقلب هالكافيتي هيدي. Et vous avez en fait des plus gros vaisseaux sanguins, plusieurs vaisseaux sanguins. Ok, donc il faut absolument retenir le nom des organes qui sont logés dans ces cavités. D'accord. كمان بدي أعرف بكل حالة بكل كافيتي elle est délimitée par quoi. donc أنا بحكي كافيتي thoracique معناتها عم بحكي عن ممبران، عن سيروز اسمها بليفر إذا عم بحكي عن بومون، اسمها بيريكارد إذا عم بحكي عن قلب، واسمها بيريتوان إذا عم بحكي عن تحت عن كافيتي abdominopelvienne. ok bien. Donc là, pour récapituler les que t'as بحكي عنه, la cavité thoracique, elle contient, regardez là, vous avez هال cavité thoracique اللي هي هون, بقلبها هاللون الأحمر اللي شايفينه هو الكافيتي en fait péricardique. بقلبها الكافيتي un espace هيدا اللي rempli d'un liquide lubrifiant. d'accord. بعدين بنرجع عندي deux cavités pleurales واحدة اثنين اللي هو en rose هاي الكافيتي بين أول كيس وتاني كيس. d'accord. deux cavités pleurales dont chacune contient un poumon. alors baignant dans une petite quantité de liquide lubrifiant. كمان في عندي هيك سائل صغير liquide صغير qui permet de lubrifier هالمنطقة. وبعدين في عنا هيدا الميدياستان. regardez هالبوانتي يلي شايفينه يلي هو عم délimite هيدا الفراغ يلي موجود entre les deux poumons يلي هو اسمه الميدياستان. donc c'est la partie centrale de la cavité thoracique. ضروري تعرفوا شغلة انه عطول وقت بحكي هون بحالة البيريكارد او بحالة البليفر او وقت بحكي
عن البليفر هي مألفة من كيس جواني، الاكزامبل اللي عطيته كيس براني. الممبران اللي جوا او الفيي اللي جوا اللي لازق مباشرة بالبومون اسمها فيي فيسيرال دو لا بليفر او ممبران فيسيرال دو لا بليفر، والكيس البراني من برا اسمه فيي باريتال. نفس الشيء كمان بالنسبة للكور، كمان الكيس اللي من جوا اسمه فيي فيسيرال دو بيريكارد، والكيس اللي برا اسمه فيي باريتال دو بيريكارد. دونك هيدي séreuse هي مألفة من deux membranes. Donc c'est une enveloppe qui est constituée de deux membranes, une membrane interne et une membrane externe. Une membrane interne appelée feuillet viscéral et une membrane externe appelée feuillet pariétal. Donc le médiastin مثل ما قلنا il est situé entre les poumons. Donc ce médiastin ببلش من عند sternum من قدام jusqu'à la colonne vertébrale من ورا. من فوق أكيد عندي أول كوت من فوق بالكاش thoracique. نحن ونازلين لتحت لعند الديافراغم. Regardez ici vous avez هيدا الليميت اللي نحن شايفينها هيك en noir. Donc c'est le diaphragme اللي هي العضلة اللي كتير مهمة اللي بتلعب دور على فكرة بالrespiration. Donc il englobe tous les organes thoraciques à l'exception du poumon. البومون أكيد ما بيكون بالميدياستان لأنه الميدياستان صاير بالوسط والبومون صايرين لاترال على الطرف. أوكي. Alors شو بيقطع فيهم؟ شو بيكون موجود هاد بالميدياستان؟ Vous avez le cœur, vous avez l'œsophage, vous avez la trachée, الأعصاب الهوائية, vous avez كمان de gros vaisseaux sanguins موجودين أو qui passent dans cette cavité. La cavité maintenant abdominale أو abdominopelvienne مثل ما قلنا. ليش سميتها abdominopelvienne؟ لأنه ces deux cavités sont interconnectées les unes l'une à l'autre. Alors cette cavité abdominopelvienne بتبلش من عند الديافراغم من فوق، يعني من عند الكافيتي thoracique الليميت تبعت الكافيتي thoracique. شو بي يعني بحدها للكافيتي thoracique من تحت هو الديافراغم، n'est-ce pas؟ Donc الكافيتي abdominopelvienne بتبلش من عند الديافراغم ونزول لحتى نوصل لعند اللين. من هي اللين؟ هي المنطقة يلي بتركبوا فيها الممبر الانفيريور على الترون. يعني هالغبلي اللي حكيت عنه من شوي يمين وشمال يلي هون بيتركبوا الجرين على الترون. D'accord? Donc comme son nom l'indique, elle se divise en deux parties qui ne sont cependant séparées par aucune paroi. Donc ما في عندي عازل بيناتهم. La partie supérieure appelée cavité abdominale بقلبها الأورجانات اللي قلتهم من شوي، والpartie inférieure كمان اسمها cavité pelvienne. D'accord? C'est au niveau du bassin بمنطقة الحوض أو pelvis. كمان بقلبها الأورجانات اللي أنا كمان حكيت عنه. Donc les organes situés à l'intérieur des cavités thoraciques et abdominopelviennes sont groupés selon le nom de viscères الأحشاء. كل هالأورجان اللي بقلبهم بسميهم الأحشاء viscères. Une membrane est un mince tissu souple qui recouvre, tapisse ou divise ou relie des structures. هالممبران اللي أنا قصدتها هون هي السيروز. هالسيروز en fait c'est une membrane qui est formée de deux couches مثل ما قلنا. عندنا une membrane interne يلي هي الفيسيرال والممبران externe يلي هي الباريتال. Elle recouvre les viscères contenus dans les cavités thoraciques والabdominales. ok et tapisse les parois du thorax. فإذا بحالة الثوراسيك اسمها شو هيدي الممبران؟ اسمها en fait عنا أو بليفر أو بيريكارد، وبحالة الأبدومينال تحت بكون عم بحكي en fait عن البيريتوان. Ok. La séreuse, elle est composée d'un feuillet pariétal. Le pariétal, il est rattaché à la paroi de la cavité externe من برا، والفeuillet viscéral qui recouvre les viscères et y adhère ملزق مباشرة بالأحشاء من جوا. Donc les deux feuillets sont séparés par un espace بقلبوا une petite quantité de liquide lubrifiant. Ce liquide permet aux viscères de glisser برياحة على بعضهم البعض les uns sur les autres pendant les mouvements. Donc وقت بكون في mouvement بكون أنا عم بينفخ بطني وعم بيرجع ينفس، بينفخ وبينفس. هالحركة هيدي هالنفخة تبا يرجع هالممبرانات الانترن والاكسترن يلزقوا ببعضهم، في عندي عازل بيناتهم. اوكي. Donc par exemple lorsque les poumons se gonflent et reprennent leur forme durant la respiration. Alors la séreuse des cavités pleurales اسمها plèvre, la séreuse de la cavité péricardique اسمها péricarde et la séreuse de la cavité abdominale اسمها péricarde. D'autres cavités كمان لازم نحكي عنهم هن la cavité orale ou buccale. D'accord? Alors la cavité contient la langue et les dents. Vous avez la cavité nasale qui est située dans le nez bien sûr. Vous avez des cavités orbitales, الكافيتي اللي بقلبهم le globe oculaire تبع العين، الجلوب تبع اليeux يعني تبع الأي. Vous avez les cavités de l'oreille moyenne، الكافيتي اللي بقلب الدين اللي جوا. D'accord? بقلبها هيك عظام هن كتير مهمين وبيلعبوا دور كتير كبير بالسمع. D'accord? Les osselets يعني معناتها ce sont
sont des petits os, d'accord, des petits os. Et vous avez كمان des cavités synoviales يلي هن بلاقيهم بالارتيكولاسيون بالمفاصل. داكور، واكيد بقلبهم ليكيد سينوفيال لحتى يمنع هالحركه وقت انا عم ضب اجري على بعضهم باغ اكزامبل عند الركبه، تما هالعظمتين تبعون الفخذ وتبعون الاجر تحت ما يحفوا على بعضهم ويصيروا ياكلوا من بعضهم البعض. دونك عندي كافيتي، وهالكافيتي تبعدهم اكثر تاضمن انه هن ما عم بيدقوا ببعضهم. هالكافيتي بقلبها شويه هيك ليكيد سينوفيال بقلو لحتى ان فات يحمي طرف العظمه بعظمه الفخذ الكويس ان با وعظمه الجامب ان.